Şu sıralar o kadar çok canlı yayın yaptım ki videolara vakit kalmadı. Ee, Bugün ne konuşayım diye çok arada kaldım aslında. Öksürüğe mi devam etsem? Küçük o posta o kadar çok yanıt geldi ki. Yoksa ağlamaya eşlik etmek lafı da çok soruluyor bana, bu ne demektir diye. Ona mı devam edeyim bilemedim. Şu anda karar verdim. Ağlamaya eşlik etmeyi belki daha uzun bir şeyde konuşurum. Öksürükle devam edeceğim. Şöyle ne demiştik posta? Öksürük vücudun bir savunma mekanizmasıydı. Peki bunu bastırmakla ilgili o kadar çok şey var ki, nasıl diyeyim, yöntem önerildi ki orada birbirlerine. Yani hala odaklandığımız şey şu, ben dikkat çektiğim şey şu, bu vücudun bir savunma mekanizması. Öksürüğün nedeni üst solunum yolu da olabilir, alt solunum yolu da olabilir. Bu etken mikroorganizmanın vücudunuzla olan ilişkisiyle bağlantılı olarak üstte de kalabiliyor veya altta da inebiliyor. Bir hastalığın ilerlemesi diye bir şey çok beklediğimiz bir şey değil. Genelde hastalık kötüleşecekse zaten akciğerden başlayabiliyor. Yani öyle öncesinde çok kısa süreli bir üst solunum yolu bulgularıyla hemen akciğere iniyor zaten. O yüzden 10 gündür öksürüyor, bu akciğere iner mi? Hayır, inmez. Yani bu böyle bir şey yok. Akciğere indiğinde bulgular zaten çok ciddi oluyor. Neler oluyor? İşte bir kere çocuğun genel durumunda bozulma oluyor. İştahsızlık artıyor. Su içmekte bile şey yapıyor, zorlanıyor. Öksürük haricinde solunumda hızlanma, yardımcı solunum kasları dediğimiz işte burun kanadı solunumu oluyor. Kostalarda içeri çekilme oluyor. Karın solunumu eşlik edebiliyor gibi bir sürü normalde olmayan şey ekleniyor. Yani bir çocuğun akciğerinde bir şey olmadığını, olup olmadığını anlayabilmeniz için aslında çocuğu görmeniz yetiyor. Bakıyorsanız çocuğunuza, ki çoğu anne baba bakar değil mi? Bunu atlamanız çok kolay bir şey değil. Ateş olsun olmasın bu bulgular ortaya çıkabiliyor. Bazen ateşli, çoğu ateşli, bazen ama ateşsiz de olabiliyor. Bu bulgular varsa zaten doktorun görmesi gerekiyor. Ama basit bir üst solunum yolu sonrasında başlayan bir öksürüğün bir haftada geçmesini beklemeniz şehirde biraz ütopik bir beklenti oluyor. Emin olun 1 ila 6 hafta içinde, en kısa 1 hafta sürüyor üst solunum yoluna yönelik öksürükler, ama yaklaşık 6-8 haftaya kadar bile uzayabiliyor. Hatta bununla ilgili tartışmalar da var. Bir yeni kavram söyleniyor. Henüz yerleşik değil, şehir bronşiti diye bir şeyden bahsediliyor. Bunda da çocukta akciğerde dinleme bulgusu yok ama böyle sanki alerjik bir öksürükmüş gibi devamlı, sürekli böyle kuru bir öksürük. Son dönemlerinde şey olabiliyor, ıslaklaşabiliyor. Bunun nedeni de şu: üst solunum yolu enfeksiyonu girdiğinde burundan itibaren, ağızdan itibaren ta akciğer ucuna kadar devam eden bir mukoza, ıslak bir deri söz konusu. Bu deriyi oluşturan da epiteller var. En yüzeyde epiteller var. Bu epiteller akciğer kısmında silyalı epitel diyoruz. Daha üst tarafta daha farklı fonksiyonlar gören epiteller var, epitel hücreleri var. Değişik hücreler bunlar ama ortak üzerleri bir mukus tabakasıyla kaplı. Ve bu mukus tabakası vücut şey yaptığında, bir mikroorganizmayla, ona zarar veren bir virüs olsun, bakteri olsun karşılaştığında bu mukus artıyor. O da vücudun bir savunma mekanizması. Yani çocuğun sümüğünün akması sizi rahatsız edebilir ama o vücut o sümüğün akmasını istiyor. Çünkü kendini savunmaya çalışıyor. Aynı şekilde siz çocuğunuzun öksürüğünün kesilmesini istiyor olabilirsiniz ama o vücut o öksürüğe ihtiyaç duyuyor. Ne zamanlar peki öksürüğü baskılamak gerekiyor? Tabii öksürüğün de normalin dışına çıktığı bir dönemler var. Neler bunlar? Bir kere şey deniyor, öksürük şurubunun önerildiği dönem şeyler, bunun altında kalmış. Bizim textbook, Nelson denilen bir textbook'umuz var. Bunun içinde de yazar ne zaman öksürük
şurubuna ihtiyaç duydu. Yani öksürüğü kesmenin endikasyonları nelerdir, durumları nelerdir? Kosta kırığı diyor. Kaburga öksürükten kırılırsa öksürüğü baskıla diyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani uç noktayı. O zamana kadar, yani bu kadar kötü olana kadar kesinlikle öksürüğü baskılamayın. Çünkü öksürük bir savunma mekanizması diyor. Onun haricinde uykuyu devam ettirememe değil, aslında uykuyu başlatamama. Yani ciddi anlamda uyku bozukluğu yapıyorsa ve çocuğu bu yoruyorsa, çünkü iyileşmek için bizim uykuya da ihtiyacımız var. O zaman öksürük şurupları düşünülebilir deniyor. Ama genel durumu iyi. Hoplayıp zıplayan, oynayan, ondan sonra ama gece yattığında öksürüğü olan bir çocuk için bunu önermiyorlar. Burada benim her zaman söylediğim şey şu. Kendinizi tartın. Burada çocuğun ihtiyacı mı acaba ön planda, yoksa sizin konforunuz ya da anksiyeteniz mi? Genelde bizim çocukların hayatındaki hastalıklara verdiğimiz tepki kendi anksiyetemizle ilgilidir, korkularımızla ilgilidir. Çocuğu görmez oluruz o duygulara dağıldığımız için, kapıldığımız için, o duyguların bizi sürüklemesine izin verdiğimiz için çocuğun gerçek durumunu bile değerlendiremeyiz. Bunun üzerine çok çalışmış biri olarak söylüyorum bunu. Neden bunu söylüyorum? Çünkü sizin aklınıza bir geliyorsa benim aklıma 10.000 geliyor. O yüzden de benim kendimi kontrol etmem çok daha zor, ama bunun üzerine çok çalışmak zorunda kaldım. Yoksa çocuklarıma zarar veririm. Çünkü gereksiz her hareket karmaşık sisteme bir çomak sokmaktır. Ve o çomak çocuğa zarar verir, bize değil. O yüzden mümkün olduğu kadar çocuğun sistemine çomak sokmamak gerekiyor. Örneğin öksürükle çok mücadele etmiş biriyim, çünkü 2 çocuğum da asmatik benim, ama en çok yarar gördüğüm ciddi asmatik ataklar dışında ilaç hiç kullanmadım ben. Gerçekten böyle solunum kaslarında çekilme, burun kanadı solunumu, hırıltı, inanılmaz bir hırıltı. Böyle burun nefes alırken değil, verirken ki bir hırıltıdan bahsediyoruz. Burun tıkadıyken elbette çocukta hırıltı olacak. Bunlar dışında ben hiç asmatik ilaçları kullanmadım bile. Ama şunu çok önerebilirim. Daha önceki önerilerimi bir tekrarlayayım. Evin sıcaklığını düşürürüm her zaman. Buna da çok laf edildi. Laf geldi. Yok 18'de donarız falan. Donmazsınız. Merak etmeyin. Bu konfora insanoğlu hiç ulaşmadı. Yani 20'li dereceleri kışın hiç görmedi insanoğlu. Böyle yapmayın yani. Ben köyde büyümüş biriyim. Gece yanardı, soba yanardı, ama sabaha doğru eksi dereceleri bile düşerdi. O da ölmedim yani. Dolayısıyla 18 derece gayet kabul edilebilirdir. Bunun için İskandinav ülkelerinde daha da düşüktür, onu söyleyeyim. Isıyı düşürürsünüz. Evdeki nem derecesine bir bakarsınız. 40 ile 60 altında tutmaya çalışırsınız. Bunun için bu soğuk buhar makinesi de kullanılabilir. Benim evimde gerekli oldu çünkü 25'lerde benim şeyi. Bunu kullanabilirsiniz. Bir de çok zorlandığım zamanlarda benim için çok kurtarıcı oldu. Nebulizatörün içine %2,5'luk tuzlu su solüsyonu koyup onu günde 3-4 defa çocuğun solumasını sağlamakta çok işe yaradı. Bunu da önerebilirim uç vakalarda. Ciddi kusma olmadığı sürece, onu da söyleyeyim, kusmada da ilaç vermenize gerek yoktur. Arada kusabilir çocuk, ama hiç beslenemiyorsa elbette o zaman kesilir. Yani o postun altına yazılanların %90'ının ailelerin anksiyetesi olduğunu düşünüyorum. Sen anlamıyorsun demeyin, çocuk büyüttüm. Sen anlamıyorsun demeyin, yeğenlerimi büyüttüm. Sizden çok daha fazla çocuk gördüm. Dolayısıyla da anlıyorum, endişelerinizi de çok iyi anlıyorum, ama öksürük vücudun savunma mekanizmasıdır ve baskılanmaması gerekir. Onu baskılamak için deli gibi aramayın, yollar aramayın. Karmaşık sisteme çomak sokmadan, yani çocuğa bir şey vermeden geçirmenin yolları, yardımcı olmanın yollarını da anlattım zaten. Evi soğuk tutmak, nemi sağlamak gibi. Çok su içmek çok önemlidir bu arada. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.